Dermaga Canti adalah fasilitas utama yang menghubungkan antara Pulau Sebesi dengan Desa Canti, Kecamatan Rajabasa. Namun saat bencana tsunami kemarin, dermaga ini mengalami kerusakan yang cukup parah. Sehingga aktivitas bongkar muat hasil bumi dan penumpang kapal terkendala. Pasca tsunami, pemerintah setempat bersama Kodim 0421 Lampung Selatan langsung melakukan perbaikan agar aktivitas masyarakat tidak terganggu. Tiang-tiang cor penyangga terlihat kokoh. Pekerjaan dermaga Canti ini rencananya akan segera diselesaikan. Sebab dermaga ini merupakan akses utama menuju Pulau Sebesi atau sebaliknya. Kini perbaikan dermaga tersebut telah 90%. Lalu lintas kapal yang mengangkut penumpang atau hasil bumi lebih lancar dari sebelumnya. Tak hanya itu, secara bertahap wisatawan yang akan berlibur ke Pulau Sebesi mulai berdatangan. Gimana Pak? Senang nggak ngelihat perubahan ini? Ya kalau begini seneng sih. Apalagi ya kalau ya berikut dicor ke atas ini. Dicor semua ya? Malah tambah paten kan. Nah, tapi menurut Bapak lebih baik kan dari sebelumnya? Iya. Lebih baik. Lebih enak ya? Lebih enak begini. Warga berharap pembangunan dermaga Canti dikerjakan dengan maksimal. Lantai dermaga yang sebelumnya menggunakan papan sebaiknya dicor beton agar lebih aman dan nyaman. Danu Irawan, Saburai TV, melaporkan.